Ididimpeng ni Jesus iti diso nga asideg iti ili si Serea Filipos. Sinaludsod na kadagiti adalan na. Siya sino ti anak ti tao iti panagkuna dagiti tattao. Sika kanon ni Juan Amamunyag insong batda. Kunamit ti sumagmamano asika ni Elias. Kunapay dagiti dadduma asika ni Jeremias wenno maysa kadagiti profeta. Kaya't da kayo sinaludsod ni Jesus. Siya sinuak iti panagkunayo. Sika ti Kristo, ti anak ti sisibiyag a Diyos, insungbat ni Simon Pedro. Kinuna ni Jesus, nagasat ka Simon nga anak ni Jonas, agsipud ta saan a tao no diket ti amak sa dilangit, tinangipaltiing keng ka, iti daytoy a kinapudno. Ibagak ngarud keng ka, may isa ka abato, Pedro. Itirabaw daytoy a pondasyon abato, bangunek to ti iglesia, ket uray ni patay dinto agbaligi keng kuana. Ited konto keng ka dagiti tulbek ti pagarian ti langit. Ti anyaman nga iparit mo ditoy daga, maiparit tumet sa dilangit. Ti anyaman nga ipalubos mo ditoy daga, maipalubos tumet sa dilangit. Kalpasan na, imbilin ni Jesus kadagiti adalan na, nga awan ti pangibagbagaanda nga isu ti Kristo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Madaydayaw kuma ti Diyos iti agnanayon. Amen. Kakabsat ko ken Kristo na imbag ken nagasat nga bigat katatay amin. Umuna, iyam amok mantibagik, siyak ni Father Aris Maggay nga taga Cagayan. Ngayam na-assign nak dito'y ICST, DJ ICST, Immaculate Conception School of Theology. May sa kadagiti formators sa Jai. May kadwa po yebkas kuman ti panagyaman ko kada kayo, iti suportayo ti ICST. No agpatakbokasyon ti seminary, adadagiti mapan nga seminarista nga agpa-register, ket adadagiti kada kayo kakabsat nga ag-register. Agyaman apo tagtultuloy nga suportayo, ken kastamet panagyaman ken ni Apo Mayor ti suporta na ti seminaryo. Kakabsat ko ken Kristo, nagpintas dagiti naibasa kada tayo. Nga mabalintay nga aramaten tapno mapatibkerpay ti pamati tayo. Idi napalabas nga Domingo, nangyagan tayo ti istorya ti maysa nga Canaanite woman. Maysa nga ina nga nagtiddaw ti panakapaimbag dayjay anak na. Dayta nga Canaanite woman, ket agnaneed dijay boundary ti Sidon ken Tiro, maysa nga pagan country. So from Galilee, from a Jewish area, napaniha po Jesus iti maysa nga pagan territory, Sidon and Tiro. Kadayta nagsubli, Jewish area manen. Kantalang ti background dito Ebanghelyo tayo. Tatan, dito yung nagsublian na nagaramid dagiti milagro. Tatan, kadayta dinamag dagiti Pharisees ken Sadducees. Give us a sign. Ngem imbaga ni Apo Jesus, this generation is an evil generation. They seek a sign, but no sign is given to them. Kadayta, imbaga na pa'y, you Pharisees and Sadducees, you are a yeast. So medyo napigsa ken natured ni Apo Jesus. Kadayta nagsisinupyat da ken inrugidan tinang padpadakes ken ni Apo Jesus. Kadayta napan ni Apo Jesus iti ili nga managan ti Caesarea Filipos. From a Jewish territory to pagan territory, nagsubli, tapos napan manen ti sabali adiso, Caesarea Filipos. Ti Caesarea Filipos, 25 miles from the Sea of Galilee,
and 1,100 from the foot of Mount Hermon. So medyo adayo. Kaday tamat nga ili kakabsat, ket aduti batbatuna. Aduti batbatuna, adu dagiti na tikitit na kitikitan nga rebulto, Jojosen, dagiti Romano, adu dagiti na ipatakder nga templo nga na-dedicate kadagiti gods. So ti background, adu dagiti agraira nga sakit tinakem kani Apo Jesus, adu ti pampamadakes, adu nga Jojosen, ken daddu nga pay. Tatan ti ebanghelyo tayo dinamag ni Apo Jesus. Siya sino ti panagkuna dagiti tattao. May panggep kanyak. So nga kunada, si kakano ni Juan Mamunyag, si kakano ni Elias, si kakano dagiti maysang kadagiti profetas. Tatan tinalyaw ni Apo Jesus dagiti adalan na. Ket si kayo, anya ti panagkunayo kanyak. Simong bat ni Pedro kinunana, si kati Kristo ti anak ti sisibiyag a Dios. Ket kadayta kunanan ni Apo Jesus, naggasat ka Simon nga anak ni Jonas. Agsipud ta saan a tao no diket ni amak nangipaltiing kengka. Ket kadayta nga imbaga ni Apo Jesus, kinunana, si ka Pedro ket maysa nga bato, ket kadayta nga bato ipatakder ko ti iglesia. A very powerful conversation. Peter was able to acknowledge the identity of Jesus. And from that identity, inted ni Jesus, iti responsibilidad kini Pedro as the rock. Kung na tayo a Katoliko, Peter, ket isuti umuna nga Pope, the first Pope, down to the present generation, Francis. Kadayta kabsat, I would like to take the theme, intimacy, identity, and responsibility. No, kitain tayo kakabsat, na kuna ni Pedro nga ni Jesus ket isu ti Mesayas, anak ni sisibiyag a Dios, may gapo takakuykoyog na ni Apo Jesus. Peter was able to witness the miracles of Jesus. No intay malagip, kuna ni Pedro, idi lumlumned isunan, iti baybay kuna na, Lord, please help me. Ket kadayta nga pinakikuyog na, at dati intimacy nga napasamak, an intimate encounter of who Jesus is. Ket kadayta nga intimate encounter, intimacy, nagkaroon ni Pedro ti identity. Not just a follower, not just a disciple, not just an apostle, but Peter was considered as a friend. And not just a friend, but a leader, the first among equals. Intimacy, identity, next is responsibility. Naikan ni Pedro iti akem nga mangitakder ken mangibagi iti iglesia nga ipatakder ni Apo Jesus. Kaday tagarod kakabsat, anya iti maiyawid tayo nga pagpanpanunutan. Talumanen nga banag, intimacy, identity, and responsibility. Umuna, intimacy. Ada na tati intimate encounter tayo ken ni Apo Jesus? Do we have an intimate encounter with Him? Takas-akas ken ni Pedro, iti may kadwa, akas ken ni San Pablo, iti may kadwa na ibasa, kuna nakatagiti taga Roma. Haan to pulos nga maawatan, ti kinabaknang ken kinauneg iti misteryo, ken ti kinasya sino ni Apo Dios. Ngem kadayta, at the end of his letter, kunana, uray man nuhaan pulos nga maawatan, iti pagayatan na, madaydayaw kuma iti Diyos, iti agnanayon. If we have an intimate encounter with our God, with Jesus, uray no hantay nga maawatan, ti mapaspasamak kada tayo,
iti tiyempo man iti rigat wenno tinamay, we can still say, madaydayaw kuma ti Diyos iti agnanayon. If we have an intimate encounter with our God, oray man no anya ti pakasaritaan iti biyag, haantay nga alisto nga agpauyo, ken haan nga alisto nga maidep iti pamati tayo. Maawatan tayo dagiti duduma kakabsat, nga duduma madidakayaten iti makimisa ken agkararag. Gamin, it seems that God is so distant. Kunada, haan nga agpaypayso iti Diyos, because I've been praying for years. Ngem kasla awan pa iti pinatgan ti Apo nga kararag ko. Intimacy, if we have an intimate encounter with God, we can wait. We can say, Lord, thy will be done. Intimacy comes identity. Now, what is our identity? We are identified as Christians because we are followers of Christ. We are identified as Catholic because we are all embracing. We are identified as children of God. And from that identity, anya ti responsibilidad tayo. If we are identified with Christ, then we must be forgiving. We must be merciful. We must be loving. Sadly, kakabsat ko ken Kristo. Yes, we can say that we are Catholic. We are Christians. Ngem naduduma narigat ti agpakawan. Narigat ti mamati ka ni Apo. The question is your identity still with Christ? Amen. Tatan kakabsat. Mapantayo ti uneg ti pamilya. If we have an intimate encounter with our God, identity as a child of God, as Catholic, as Christian, responsibility, now we go to our family. What is your identity as a father or a mother? Anya ti adatanata ti intimate nga encounter kadagiti anak, can they still acknowledge you as their father or mother? Ni tatang ko, kanayon nak nga tultulungan. Ni mamang ko, kanayon nga adda, iti baet tisibay ko. Ngem no sika nga ama napatpateg iti manok, can you still name or can you still identify yourself as a father? No sika nga ina, at aduti tiyempom kadagiti karubam nga Can you still identify yourself as a mother? Identity, intimacy, identity, and responsibility. Now we go to our society. If we are Christians, if we are Catholic, then we must be brave enough to lift up others, tulungan dagiti marigrigatan iti biyag. Because we are Christians. Asino pa iti agtitinulong nohan nga si tayo nga mamati iti Dios. Asino pa iti agpinatibker iti pamati ken nakem ken ti panagayat iti Dios nohaan nga si tayo. Intimacy, identity, responsibility. Tatan kakabsat ko ken Kristo. Napintas damdama dayjay communion song. Adajay first, adajay nagpintas dayjay nga phrase na kunana, agpasagak garud keng ka, taawan sa balipiman anamnama. Arakupen nak ngarud, ala sakbay nga inak maiwawa. Umay kuman ikamang o Diyos ko, nalupoy unay abiyag ko, tas sikalaeng o Apo. Kakabsat ko ken Kristo. Adu dagiti pagdaldalanan tayo itibiyag, pakasaritaan tayo itibiyag, nga mabalin nga mangidep when numang pabaaw ti pamati tayo. But if we can identify, if we have an intimate relationship with Jesus, oray no anya ti mapasamak, we can say,
agpasagagarod keng ka, o Apo. Kadayta, makuna tayo, akas ken ni Pedro, madaydayaw kuma ti Diyos, iti agnanayon. Amen.